narekko mello doakki, e Puang, narekko engki dalle'ku ri langie, paturungekka Puang. Narekko engki dalle'ku ri tanae, passurekka Puang. Narekko engki dalle'ku mabela, tapacawe'ika Puang. Iti gare kessinna parello doanna iyaro sempajang duha. Tapi iya idi we ressa na maneng gau. Apalagi ku wettu-wettu mappakkui. Degaga wassele menre, ase marakko maneng. Bue, degaga melo jaji, saatnya kita harus melaksanakan salat duha. Yello ri Puang Allah Ta'ala. Apa ko de'na makessing bosie pole ri ase, de'na makessing cokko'na taneng-tanengnge pole ri yawa, cakkarudduki idi passenteral. Cakkarudduki, degaga pangelli. Mappammula ele lettu loro, loro lettu araweng, de' mana gaga leppang-leppang makkutana, mage degaga jaji taneng-taneng. Maka sekali lagi, saatnya kita harus selalu bermohon kepada Allah lewat dengan salat duha. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada dodo sendiri. Dia turun manre wenni kapang ya. Siseng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Wa qad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya mengajak kembali senantiasa manjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh karena pada malam hari ini kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa kesehatan, kekuatan, pertolongan, bahkan hidayah sekalipun, sehingga kita bersama-sama hadir di tempat ini dalam rangka menghadiri peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kehadiran kita semua senantiasa bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan taslim senantiasa kita sampaikan kepada seorang tokoh, seorang pemimpin, baik kawan maupun lawan telah mengakuinya. Seandainya hadir di tengah-tengah kita pada saat ini, di mana ekonomi tidak menentu, hukum kurang terarah, pemimpin kurang dipercaya, perpolitikan semakin seru, pembunuhan terjadi di mana-mana, maka semua itu bisa terselesaikan dengan baik. Tidak lain yang dimaksudkan adalah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wa hadirat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah seorang ulama yang bernama Imam Al-Yafi'i dinukilkan di dalam sebuah kitab yang bernama I'anatut Talibin. Narampe ri lalenna iyaro kitta'e, makkeda nigi-nigi tau paddeppungeng tau ega. Pada-padanna ri lalenna iye onrongnge, panitia mengumpulkan banyak orang di tempat ini untuk mengkalingai sejarahna maulidna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, rigau engkana tiwi anre-anre, pada-padanna tello, burasa, Indomie, bahkan air. Makkedai ri lalenna iyaro kitta'e, iyaro to engkae mappaddeppungeng tau ega ripatokkongngi matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala sibawa tau saleh nennia ripatamai ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua termasuk yang disebutkan oleh Imam Al-Yafi'i tersebut. Tentu pertanyaannya kemudian adalah, magi saba'na iye matu tauwe ripatokkongngi sibawa tau saleh nennia ripatama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala? Nasaba engka seddi tanra pappojinna lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nasaba bennengnge tennia pappujitta lao ri Nabitta, bennengnge tennia pappujitta lao ri surona Puang Allah Ta'ala, boleh jadi de'to hadere ri lalenna iye onrongnge, nasaba siagai egana jama-jamang, risalai jama-jamatta. Natollo maddeppungeng ri lalenna iye onrongnge karena kecintaan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dengan demikian, makkedani Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Hadis ini diriwayatkan oleh At-Tirmizi. Ada sebahagian pakar hadis mengatakan bahwa hadisnya ini adalah dhaif, tetapi kita tidak menyoalkan apakah itu lemah atau sahih, tetapi ini memberikan dorongan kita untuk selalu mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro saba'na engka seddi Arab Badawi. Jadi, ko makkeda tauwe riolo ri laleng kitta Arab Badawi, berarti seddi Arab pole ri pedesaan, ri kampongnge. Lao magolo ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Natanai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dan itu pertanyaannya sangat singkat. Aga pakkutanana, "Matas sa'ah?" Uppanna kiame lino? Tanggala siaga na kiame lino? Tau siaga nagama lino. Iyena pakkutanana Ara engkae pole ri padesangnge lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Gangkanna makkedai Nabitta, "Manekka iyaro muakkutanang esso kiame? Manekka esso kiame muakkutanang?" Gangkanna makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ko esso kiame muakkutanang, madza a'dadta?" Aga mupassadiangengngi alemu namuakkutanangngi ero esso kiame? Makessiniga sempajammu? Makkedai yewe e Ara e pole ri kampongnge pedesangnge, ya suruhna Puang Allah Ta'ala, iyaro sempajakku magai tassiseng-siseng upegau mappettu-pettu. Tewa sempajang lima wettu, tapi massempajang pettu-pettu. Iyarega massempajakka, massempajang tepa wettu. Yang kedua, maga puasamu? Surona Puang Allah Ta'ala, iyaro puasaku ku uleng Ramalangi wapperengi pegau'i. Ko mappuasaka, iyanaritu pammulanna, tengngana, gangka cappu, terakhir. Jadi tellu bawang puasaku, surona Puang Allah Ta'ala. Mo iyaro mega toni. Magi pale makkutanangngi, iyanatu esso kiama. Gangkanna maga iyaro amalakmu, amala lainmu? Makkeda, e surona Puang Allah Ta'ala, iyaro amala engka upegau, sitongeng-tongenna de gaga sukku. Iyakiya engkami seddi, e surona Puang Allah Ta'ala, makkeda wakkutanangnge esso kiame, nasaba iya maladdekka mappuji lao ri idi, e surona Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi tau pojika, iyanatu engkaka sibawa tama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Kutanaiki, Bu, lo maneng muki tama suruga? Mattonga-tonga ka ya? Mattonga-tonga. Apa siagani maulu uhadiri, depa gaga cau ruaiya. De topa gaga cau egi makkunrai hadere. Namaurane mega to, tapi icau tebbe itu makkunrai. Utanaiki pemeng idi makkunraie, meloki tama suruga? Tongeng. Magampang makkunraie kalau tama suruga. Asal mupigau iye idi makkunraie, insya Allah tamaki ri lalenna suruga, pegi-pegi baba pintu maelo mola. Nomoro seddi, idza shallat khamsaha, narekko iyaro makkunraie massempajang lima wettu. Biasa maneng muki massempajang lima wettu? Biasa. Jadi narekko engka iyaro makkunrai napegau'i sempajang lima wettue, wa shamat syahraha, napuasanni uleng Ramalang, wa hafizat farjaha, nalitutuini kehormatanna, wa ata'at zaujaha, nennia naturusi lakkainna. Jadi, iyaro idi makkunraie wedding jaji ko sempajang lima wettu, alhamdulillah, syukuruki maraja. Puasata, alhamdulillah, bukan hanya salat puasa wajib, tetapi termasuk puasa sunnah Senin Kamis, hampir kita tidak pernah absen alfa melaksanakan puasa tersebut. Kemudian, rialituti kehormatanta, tetapi boleh jadi ada di antara kita, wa ata'at zaujaha, iyanaritu naturusi perintahna lakkainna. Iyana kaminang marejjing. Pabbiasa ki mappangewang. Tapi taniami tu bawang idi urane melo iturusi. Namotu makkunraie lo matotu engkalinga adanna. Pabbiasa kita iyaro ko nasihat perkawinan riengkalinga, makkunrai tuttu ripanrasai. Makkunrai tuttu ni. Ataat, ataat. Tapi sebenarnya lakkaie mega to de nelo matturung ko bene. Tetapi perlu dipahami ini makkunrai. Makkeda iyaro kewajibatta idi makkunraie di dalam sebuah buku duanro famo bali figau. Uppanna iyewe e ipegau'ni denre iyewe e, eppae nainappa kita taat kepada suami, makkeda dua bawang, nomoro seddi, iyanaritu tugasta, kewajibatta makkunraie mattampu. Mattampuki. Jadi dewa di de to mattampu. Makkotoparo iyero biasa pattampuki tauwe wajib to tu. Nomoro dua, iyanatu memmana. Jadi iyaro makkunrai kewajibanna, purani mattampu, pura toni memmana, leppe'ni sininna iyaro laingnge tugasna maneng orane. Iyaro mappasusue tugasna kurane. Makkeda, "Degaga anukku, sappako, sappako ko degaga." Tapi idi urane, aja tasappa taselle beneta. Sappaki. Jadi selain daripada dua ini termasuk kewajiban orane. Misalnya, iyaro oroane, aga iyaro alena masessa, alena mannasu. Pole ko pasae mabbalanca, alena paraki bale. Mannaja tu urane. Jadi ko lisuki matu idi makkunrai matu ko bolata, berhentini massessa. Makkeda abala tu. Makkeda de, iyewe tugasna. Jadi massessa, mannasu, mapparakabale, pokokna iya manenna selain daripada dua tugas itu semua adalah kewajiban daripada laki-laki. Ko mappake tu, wah, ressa patu. Maressa tongeng idi urane. Maressa. Jadi, iyede naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ko mulleni iko naseng makkunrai pegau'i iyewe, makkeda Nabitta, "Udkhulil jannah fi ayyi babin ma syi'ti." Uttamana ri lalenna suruga, mega baba, mega pintu, iyanaritu mucinnai. Bebas to, loko pole pintu, pole maniang, pole manorang, pole orai, pole alau, silakan masuk dengan persyaratan yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta sallallahu alaihi wasallam, berdasarkan ayat engkae ubacana ki denre, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira." Iyaro Nabitta riutusu ri lebo'na iye tanae, maeloi riakkacueri. Mau dijadikan teladan, mau dicontoh uswatun hasanah. Iyakiya, de'to tu naiya manenna anu engkae napegau Nabitta, wajib maneng riakkacueri de. Pa engka to makkokkoe loi persis aga napegau Nabitta. Pada-padanna majjanggo. Dapa-dapaki ko ke majjanggo ko. Tenni diwasa. Kira majjanggo. Pa iyatu janggo tellung rupa. Engka janggo sunnah Nabi. Engka janggo aksesoris, engka to janggo teroris. Tapi iyaro makessingnge, de' wisseng pasilaingengngi iya, de' wisseng makkeda iya tegana. Tetapi janggoe engka makkeda sunnah, engka to makkeda wajib. Tetapi loki majjanggo silakan, dapat pahala, de' to male majjanggo, de' to namarigaga. Apa iya pura ucoba-coba loppo tu janggokku, nacairika biniku. Aja na majjanggo. Makkeda ka maga memang naseng. Apalagi ko pura dikellu siminggu. Makanya kasi anrasa-rasaki nakakkaki janggo. Jana. Loki majjanggo, de' gaga masalah. Janggo pahala memang, memang sunnah Nabi. Sunnah Nabi. Tapi ucoba-coba paloroi janggokku, de' naloccokko. Siaga bawang tuo 17, 17 Agustus. Makkeda kawa, de' nokko. Jadi iyana hadirin yang berbahagia. Engka toi iyana pangkaukenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu wajib iri Nabitta, iyakiya sunna iri umma'na. Wajib iri Nabitta, tapi sunna ri umma'na. Aga naseng Nabitta, "Salasun hunna alayya faraidun wa hunna lakum tatawwu'un." Engka tellu gau wajib ri iya ri Nabitta, nennia tellu itu gau sunna iri umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nomor seddi, al-witru, sempajang witiri. Jadi, iyatu sempajang witiri'e sunna'i ri sesena umma'na, waji'i ri sesena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tapi narekko ripapaolei, iyanatu appalanna angke'na de' bangsa tanre. Kapan dilaksanakan salat witir? Maddupa-rupa engkana makkeda uleng Ramalangi ko puraki mattarawe. Iyakiya iyaro sempajang witiri'e, idi biasae papolei narekko to purana massempajang issa, de'na magaga ripapolei iyaro sempajang witiri'e minimal satu rakaat. Iniakan yusalli sunnatal witri rak'atan lillahi ta'ala. Wakkatta massempajang witri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Wedding mato duang rakang tambah seddi pada sempajang mangaribie. Biasa to iruntu iyaro sempajang witrie tellung rakang sitola-tola. De gaga tahiyana kecuali tahiyat terakhir. Jadi masalah-masalah seperti ini tidak perlu kita pertentangkan, perdebatkan, malah justru meningkat menjadi pertengkaran. Pak, biasa iyaro tena sipangewangi. Nah, sebenarnya sempajang witri dua rakaat nappa tambah seddi. Iyaro sempajang witri e naseng sirakang aja na appangewangi pegoni. Pak, iyaro sebenarnya narekko uleng Ramalang, iyaro sempajang witri tellung rakangnge, iyaro pasanganna sempajang tarawih patang rakang langsung. Patang rakang langsung. Jadi ko massempajang tarawih te patang rakang, maka doakkata massempajang tarawih patang rakang karena Puang Allah Ta'ala, iyaro sitongeng-tongenna aro rakaat, tapi masing-masing empat-empat, maka pasangannya adalah salat witirnya tiga rakaat langsung. Tetapi sekali lagi, aja na to sipangewa tentang hal itu, karena semuanya itu dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, salatul duha, sempajang duha. Jadi iya sempajang duha wajib ri sesena Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sunnah ri sesena umma'na. Jadi, iyewe sitengah-tengahna sempajang duhae kaminang makessing ripegau. Degaga de'na sicocok sempajang duha. Pagawe, Kapala sikola, dena bangsa kessi iyewe sempajang sicocok wettunna. Apalagi idi pappasae padangkangnge lebbi mi kessinna. Nasaba idi matoro i wettue. Idi makessi. Apalagi paggare'e. Apalagi pakkajae, pattasi'e, degaga de sicocok. Ipi gare kessinnai narekko mello doakki, e Puang, narekko engki dalle'ku ri langie paturungekka Puang. Narekko engki dalle'ku ri tanae passurekka Puang. Narekko engki dalle'ku mabela tapacawekika Puang. Iti gare kessinna parello doanna iyaro sempajang duha. Tapi iya idi we ressa namanya juga. Apalagi ku wettu-wettu mappakkui. Degaga wassele menre, ase marakko maneng. Bue, degaga melo jaji, saatnya kita harus melaksanakan salat duha. Yello ri Puang Allah Ta'ala. Apa ko de'na makessing bosie pole ri ase, de'na makessing cokkone taneng-tanengnge pole ri yawa. Cakkarudduki di pas sentral. Cakkarudduki degaga pangelli. Mappammula ele lettu loro, loro lettu araweng, de' mana gaga leppa-leppa makkutana, mage degaga jaji taneng-taneng. Maka sekali lagi, saatnya kita harus selalu bermohon kepada Allah lewat dengan salat duha. Aga pi iyaro naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, wajib ri Nabitta, iyakiya sunnah ri umma'na, iyanatu sempajang tahajud. Jadi, iyaro sempajang tahajud e memang marejjing to ripapole. Nasaba purapi matinro. Dan itu yang paling afdal, kira-kira jam 1 menjelang subuh kita laksanakan. Nasaba iyaro pammasena Puang Allah Ta'ala, yakkeppa iyaro Puang Allah Ta'ala turungi pole ri langie, iyanatu sekitar jam-jam waktu tahajud. Tetapi perlu dipahami bahwa yang dimaksud Allah turun dari atas ialah rahmatnya diturunkan kepada hambanya. Tania Puang Allah Ta'ala no, berarti ko Puang Allah Ta'ala no, berarti iyaro Puang Allah Ta'ala sipada-padai sibawa sewa-sewa. Na mustahil Puang Allah Ta'ala pada-pada anu ripancajinna. Laisa kamitslihi syai'un. Koni parellu kasi paddoangetta. Engka anakta massikola, engka jama-jamatta, engka hajjatta, engka kebutuhatta, ada keperluan kita, maka angkatlah kedua belah tangan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ripasuju'i rupatta lao ri yawa, mello ri Puang Allah Ta'ala, aja tello ri padatta rupa tau. Nasaba nigi-nigi tau simata mello ri padanna rupa tau, itu nanti dia akan kecewa. Jadi, koki Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta, "Wala takun aisyan lil khalqi fa innahum laisa fi aidi syai'a, tafirru ila Allah, wa dum ala tahajjudi, fa innan nasra ma'a qiyamil lail." Makkeda Nabitta, aja mellau lao ri padammu rupa tau. Manekka ko padammu rupa tau mellau-mellau? Iyaro padatta rupa tau, pada-pada muaki, dia punya kekurangan, kita juga punya kekurangan. Manekka ko ki padatta rupa tau mellau? Tetapi tafirru ilallah, lari ko maddeppe lao ri Puang. Arengngerakko lao ri Puangmu. Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala macai narekko engka atanna ri lalenna tassessa siwennie, de naakka ilimanna napasuju rupanna mellau lao ri alena. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala mempunyai nama Al-Asmaul Husna 99 nama. Iya manenna iyaro asenna Puang Allah Ta'ala wedding maneng naletei riola untuk mellau lao ri alena. Salah satu di antaranya sifat Asmaul Husna adalah Al-Ghani, iyanaritu Allah Maha Kaya. Itu gare ko ki padatta rupa tau mellau. Mau pejje-pejje ciceki mellau ya. Macawa-cawa mupi tu. Ko wekka dua, makkeda kasi. Nagenna na wekka pettellu, ko de nappuru rupanna lekke'na mappuru. Ya kokkoki padatta rupa tau. Tapi kokkoki Puang Allah Ta'ala mellau, lariki maddeppe lao ri Puang Allah Ta'ala, yengngerangi Puang Allah Ta'ala, insya Allah iyaro Puangnge nengngerang tokki. Fadzkuruni adzkurkum, engngerakka, wengngerang tokko. Yokko makkokkoe wettu caleg. Wettu caleg. Jadi ko iya ti mengngerangngeki, iya tona yengngerang. Magi nasaba Puang Allah Ta'ala makkeda, "Fadzkuruni adzkurkum." Engngerakka, wengngerang tokko. Eko engka iyaro misalnya, bangungi laletta, napakessingi lorotta, apalagi ke ampallona, tapi ke to ise'na, mengngerang-ngerang, ngerang-ngerang toi. Nasa ko de caui, Allah, anak ko de caui. Ya, ini maksudnya tafirru ilallah. Lariki maddeppe lao ri Allah Ta'ala. Nasaba nigi-nigi tau maddeppe lao ri puanna sijakka, iyaro puangnge maddeppe lao ri atanna sisikku. Nigi-nigi atanna Puang Allah Ta'ala maddeppe lao ri puanna sisikku, iyaro puangnge maddeppe lao ri atanna sireppa. Nigi-nigi atanna Puang Allah Ta'ala cende-cende, lari-lari kecil mendekat kepada Tuhannya, maka Tuhan itu lari kencang mendekat kepada hambanya. Iyana parellu narekko to moto sempajang tahajud, elloki ri Puang Allah Ta'ala. Magai, fa inna nasra ma'al qiyam. Tafirullah wa dum ala tahajjudi. Pannennungi sempajang tahajud. Magi naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, fa inna nasra ma'a qiyamil lail. Karena majeppunna pattulunna Puang Allah Ta'ala sibawa tongke pannennungengngi sempajang tahajudna, apalagi sempajang lima wettunna. Terus kessinna narekko timar kemaka. Itu gare narekko to massempajang, puraki sujud, kemudian kita duduk di antara dua sujud. Sebenarnya kalau kita, sebenarnya iyaro paddoangeng-paddoangeng engka ribaca sibawa madeceng, dianalisa sibawa madeceng, itu juga membuat kita khusyuk untuk melaksanakan perintah Allah dalam hal ini salat. Ketika rekko puraki sujud to tudang, kan melo doakki, engka arua parellau lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada delapan permohonan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Yekko maelo irennu-rennu pabbettuanna iyaro sebenarnya, ipakessingiwi iyaro bettuang engkae natampu iyaro paddoangengnge. Inilah sebenarnya yang mengantarkan kita untuk lebih dekat, lebih khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika kita bermohon kepada-Nya. Rabbighfirli, e Puang, dampengekka. Warhamni, tamaseika. Wajburni, sampongekka kekurangakku. Bahkan biasa manekki engka kekurangatta, tasampongekka, Puang. Warzuqni, e Puang, pakedallekika. Wahdini, e jellokaka laleng petuju. Wa'afini, e tafajjappaka, Puang. Wa'fu anni, nennia taddampengekka, Puang. Iti kessinna makna-makna yang terkandung di dalam salat itu ketika kita bermunajat, bermohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya naseng Nabitta, wajib ri sesena Nabitta, iyakiya sunna i ri umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam.